Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar semuanya? Semoga baik-baik saja ya. Nah, dalam kesempatan kali ini kita akan mengobati ayam yang seperti ini ya guys. Ini ayam yang terkena ngorok atau sakit tenggorokan. Ini kalau tidak segera diobati nanti bisa berbahaya untuk ayam-ayam lainnya dan bisa menyebabkan dia sudah nggak bisa lagi diselamatkan. Jadi kita harus selalu segera mengobatinya. Tonton terus video ini, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Oke, kita lanjut. Untuk yang pertama kalian siapkan air dan bulu ayam dulu. Nah, ini kita lakukan ngorok di mulutnya dulu untuk membuang lendir-lendirnya. Nah, bisa diperhatikan ini kita ngorok. Kalau bisa kalian gunakan dengan air hangat ya teman-teman. Kita buangin dulu lendir-lendirnya. Gunanya untuk mengurangi lendir yang di tenggorokan ini. Kalian bisa lihat tuh lendirnya ada di sini. Untuk yang kedua, kalian siapkan jok ini dulu, jok sipit. Nah, ini selalu aku sediain di musim penghujan atau musim panas. Kalian harus siapkan ini belinya di toko pakan ya teman-teman, toko pakan. Caranya kalian lolokkan aja langsung ke mulutnya, secukupnya aja ya teman-teman. Oke, selanjutnya kita siapkan obat ini ya guys, nih Trimisin. Ini juga aku siapkan terus. Ini kalau terjadi ayam yang kena sakit atau apa, atau biar kapur, ini sangat berguna sekali. Nah, kalian siapkan untuk satu butir ini, kalian cukup setengah aja untuk karena ayamnya masih muda, sekitar 4-5 bulanan. Ini aku masukin ya teman-teman. Untuk selanjutnya pisahkan dengan ayam-ayam yang sehat ya teman-teman. Jangan kalian satukan dengan ayam yang sehat karena takutnya ini menular ya teman-teman. Kalian pisahkan dalam satu kandang aja ini. Untuk trimisi tadi ya teman-teman, kalian cukup pagi dan sore hari, pagi dan sore. Kalau masih aja ini besoknya ngorok, kalian lakukan lagi trimisin, kasih trimisin sama doksipit tadi ya teman-teman, sampai sembuh. Mungkin itu kita masukkan dulu ke satu kandang sini ya teman-teman, khusus. Nah, seperti itu ya teman-teman. Nah, kita pisahkan. Nah, ini kondisi sekarang ya teman-teman, ayamnya sudah mulai sehat dan dia makannya lahap.